Haste hapang kwbangma twi kebengmung riwi kasunwi naikha, hinphano chini Tipra dophani je bororok tabuk je khapa chawi je bachai phaimani jorao tei kebo mwthagwi manliya, abo chini biswas tongo, abo chini poito tongo. Abo hai kheno chini Dhalai district ni bwkhaktwi khaiwi as a bubagra bini poja, bo bahaino dophani poja twi tongmanno kisa phano ano poja rujunani bagwi jora rikha Dhalai district ni as a youth ni in charge wngwi. O jorao chwng kwbangma jagao chini Dhalai political district ni bisingo hwnkhe tinta assembly khopjago. Tinta assembly hwnkhe Ambassa assembly, tai Koromsora assembly, tai Samunu assembly. Hwnkhe chwng protekta assembly ono chwng kok chaplaikha, kwbang kuk borok phainani bagwi belai khatung khaja wnglaijak ah jagani bororok. Je bubagrani kwtal laibuma obo swijak phinai Astabol kholao, bubagrani bisingtwi je Tipra dopharok thansa wngsinai ba kwtal laibuma swisinai, bubagrano karwi chini phiyokjakmung lama tai mungsa bo kwrwikha hwnwi bebak chini Tipra dophani bororok saimankha. Aboni bagwi khwnani salo phainani bagwi miyani simi, tini jora, tinini simi borok khwna jora tiyar wnglaijak, tiyar wngmani thaklaiya kuno. Tai chwng kwbangma jaga VC level rogo thangwi bo meeting chwng khlaikha, kami kamio thangwi chwng jephuru kok salaikha chini youth rokno twiwi, chini mothani borokno twiwi, chini TWF rokno twiwi. Ah jagao chwng thangkhaino bwrwichwk bura, chini chwla, sikla, sikli, chwrai, khwnai jotoni bukhugo se khwnao je tabuk chwngno phiyoknai khali bubagra simi se. Chwngno mwthangnai bubagra simi se. Chini thinangno pohor kwlangwi thangnai bubagra simi se. Hai hwnwi khwnani salo baksa hinwi tongo. Gari jodino manya hwnkhe chwng je mansak chonglai phano thangnai. Train manya hwnkhe chwng train ni o ungkulok phano choloi phano thangnai. Amswk jora khai borokni bwkhao mane phan thonlaijak je Astabolo bubagrani logio chwng thanglainai. Tei khwnani salo kwbang kuk to phainani chaitugwi tongo, hinphano malkhungrokni kisa biyal nukjakkha, tai train o bo haino phainani bagwi tiyar wng tongphano train o bwswk jora jaga sakno chakya, haiphano protekta assembly minimum 5000 ni above khe phainai, hwnkhe abo hai kheno tinta assembly ni 15,000 ni upor, abo khe jottoni kom wngsukha, a kom wngmani bo borok phaimiya wngwi kom wngmani ya, malkhungni biyalni bagwi. Malkhungni biyalni bagwi jeswk biyal wngphano tobo protekta assembly ni minimum 5000 khe phainai no phainai. Abo hwnkhe chini confirm, ekdom confirm abo hwnkhe. Aboni bagwi chini Dhalai district wngthung, tai all Tripura wngthung, chwng joto jagano nugo bubagrani je bini dukho kosto Tipra dophani bagwi satung hinya, watwi hinya hinwi bo je samung tangwi tongmani, abono jotono response ri tongo, ang baithang riwi tongo, norok bo riwi tongo, borok riwi tongo, nwng ang chwng khaino khwnani je Astabolni je 12 tarikni rally, o rally.